الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إلى آخر الآية صدق الله العظيم Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı İslâmda Vatan sevgisi haqqında olacaqtır. Sayğılı müminler, Vatan, bir milletniñ ür ve mustaqillik üzerinde yaşadığı, akimiyetini sürdügi yerdir. Vatan olmadan bir milletniñ ayaqta turması, varlığını devam ettirmesi mümkün degildir. Bunıñ içün Vatan sevgisi eñ güzel ve muqaddes sevgilerden sayılır. Dünyada namus-şerefimizge işanç ve tınçlıq içinde yaşamaq, diniy vazifelerimizni yerine ketirmek Vatanğa saip olmaqnen bağlıdır. Bunıñ içün Yüce Dinimiz Vatan meselesine büyük emiyet bergendir. Vatan sevgisini imandan dep sayğandır. Aziz müminler, qaraman ecdatlarımız Dünyanıñ eñ güzel ve bereketli topraqlarını Vatan olaraq seçkendir, üzerinde biñlerce medeniyet abidelerini tikkendir. Bu Vatannı yüzyıllarca canları ve qanları fiyatına qorçalap bizlerge emanet etkendir. Bugün üzerinde yaşadığımız şu Vatanımız camilernen, dürbelernen, medrese, tekiyelernen, çeşmelerinen bizlerge ecdattan qalğan hatıradır. Ne qadar devlet bizim namımıznıñ, nişanımıznıñ qaldığını istemedi, lâkin Vatanımıznıñ er bir köşesinde olğan dürbeler, azizler bugün bizlerni hatırlata. Sayğılı musulmanlar, şübesiz, Vatan sevgisi sadece quru bir laftan ibaret degil. Vatannı sevmek, Vatan içün çalışmaq, onıñ oğrunda canını feda ete bilmek demektir. Sayğılı musulmanlar, bizlerni ana qucağı kibi bağrına basqan Vatanımıznı ebediy duşmanğa taptatmamaq, bayrağımıznı endirmemek, ezannı tındırmamaq içün Canıñnen, başıñnen çalışmaq em milliy, em diniy vazifemizdir. Babalarımıznıñ qanınnen yoğurılğan bu Vatannı elbette sevecekmiz. Olarğa lâyıq olmaq içün birlik ve beraberlik içinde çalışacaqmız ve kerek ise malımız ve canımıznı onıñ oğrundan oğrunda feda etecekmiz. Sayğılı musulmanlar, hutbemizni başında oquduğım ayet-i kerimeniñ manasınen bitirmek isteyim. Ep birlikte Allahnıñ yipine, İslâmğa sımsıqı yapışıñ, parçalanmañ. Allahnıñ sizge olğan nimetini hatırlañız. Hatırıñızdamı, siz bir-biriñizge duşman kişiler ediñiz de, O, göñülleriñizni birleştirgen edi ve Onıñ nimeti sayesinde qardaş kimseler olğan ediñiz. Kene siz bir ateş çuqurınıñ tam kenarında olğanda, O yerden de sizni O qurtarğan edi. İşte, Allah Teala sizge ayetlerini böyle añlata ki, doğru yolnu taparsıñız. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiy. Fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amiran, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin. Allahümme barik alâ İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 2610 grivnâdır, toplam olaraq ise 163765 grivnâdır. Allahu Teala bergen, verecek.